Bai na nambat lahkawng ngu na, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. 1 Yawhan daw kaba 4, daw kaji 7 hte 10. Ndai hpe anhte e myit hti yu ga, i, ya anhte, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, dai gaw nye a ga matsun rai nga ning ai, nga hte maren, Karai Kasang anhte hpe ndai hte wa tsawra la ai hpe teng yang, anhte shada da mung tsawra mai nga ai. Dai re ai. Dai majaw, ndai sasana galaw lu na matu gaw, anhte ndai tsam da hkrum ai ni gaw, kaja wa shada mara dat hkat tsawra nna, ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte gaw atsawm sha tek jum nna galaw na lam ndai re. Dai majaw, Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 7 kaw na 5 de ngai hti ai. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga malit ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a Kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai, ngu ai hpe anhte hkam la na, dai gaw shinggyim masha hkrat sum ai lam, mat ai lam hpe Karai Kasang hkye ai matsing, dai majaw ndai shara gaw, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Anhte shada da, dai de, ndai nang jahtum maga de bai ka da ai, ndai daw kaji 19, 20 maga de bai re wa gaw re, myi hte n mu lu ai Karai Kasang hpe nang tsawra ai ngu tsun ai hta, myi hte mu lu ai kahpu kanau hpe n tsaw n ra, tatut n lu madun ai re yang, htaw Karai Kasang hpe tsawra na ngu gaw, Myen hpung a let n ja bu ngu ai, e ka da ai hpung jing ai. Ya dai majaw, ndai shara gaw lachyum gaw, Karai Kasang gaw tsawra ai myit ai. Karai Kasang a myit rawng nna, anhte gaw sasana galaw ra ai, ngu ai ndai hpe. Dai rai majaw, anhte gaw, ndai, ya, ngai hku na mung, ndai hku na myit ai. Ya, mana sha mung tsun sai i, ndai anhte a kashu kasha ni, gri magra mungga n lu la na she, ndai hpa galaw mung hkui ai i, ndai nang hpa mung sha hpa yawng hkui ai dai. Kaja wa Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai wa gaw, shi gaw mi myit yu na gaw asak hkrung ai. Dai majaw ya ai, ndai zawn re ni hpe ma sasana hku na myit ai. Ndai ni mung, mat mat ai ni re ai, kaja wa nan mat ai. Hpa nan majoi she mying sha kanu kawa Hkristan tai na shi tai sha re ai. Ndai ni hpe ngai yu taw nga ai. Kai, ndai kani ya, tsa ya, hkyi ya, tai ai ni a le lam gaw, mungkan htum hkra re ai. Dai majaw ngai kalang nang myit dai, ndai gaw, ndai daram le gaw mara lu ging sha ging ai gaw dai rai nga ai, ngu yu. Dai hku she ngai kalang kalang bai myit shi wa kau ai, shanhte hpe sa shaga yu. Shaw chye ai. Ngai ya dai ya tsun ai, marai manga hku shi majaw wa ai, langai hpa langai ga san ai. Kai, degree htum hkra re. Shanhte hpe gaw anhte kanu kawa ni mung gaw matsa gaw htum sai, matsa ai ga n nga sai. Shanhte ni hpe gaw, dai majaw shanhte gaw hpa tsun ni n hkrit ai. Hpa anhte kade jahkrit na nga ni n hkrit sai, hpa. Dai rai nme, ndai ni hpe gaw gara hku bai di ra ta nga yang, ndai ni hpe gaw atsawm sha ahpung la na she, kai, ya nang gara kaw na rai ta? Htaw tsawra myit hte she bai sa ai, n tsawra ting Karai Kasang a tsawra myit bang la, bang la, shi hte ga sa shaga dat ai, ya shaga ya hten hpang re gaw, la langai mi shang gaw gara hku tsun ai, sang wa ai gaw, nambat 4 mung htu da, kani jang mung htu da, dai wa, tsa mung wat kalin nawng naw la sa wa ai, la sa na he. Ngai gaw jahtum kaw hkap la ai gaw, wora kaw sara ma, wora kaw sara masum kaw jep ngut jang, ngai gaw jahtum du ai. Dai wa, kadin la sa. Ya ma, na sa. Gara hku da, ndai yawng ngai yu shat ya na, na sa. Dai sai de, na manu mana re na, ni na sa. Ni ngai hka ko zing sha. Ya, kawa jep, kawa jep, kawa jep, ngai gaw sa. Oh, ya, sara nang gaw, yawng na gawng sawng da wa. Ya, sa da, ya, nang gaw gara re, hto lu wa, wa na re, ming chyu hpe n tsun saga re, ring ga tan na mu sa. Wa a de, chyum chyawm gaw, Muna u hku sha mying gaw n tsun sa na re, sumlut gam nga ma. Ya ngai hkau hpe tsun yu ta, ma yang shi. Dai wa gaw, tai yu, kalang ta sa wa. Ha gaw, sara nanhte ni, ngai hpe lu shat ya na i, ngai hpe lu shat ya na i. Ya ngai gaw, kani chyang mung htu sai da, hpraw mung htu sai da, ndai kaw n nga, n nga yung ma ai. Ya nanhte ngai hpe shat ya na i, n shat ya na i, dai hku sa shajen gaw. Dai ngai gaw, oh, sa wa rit, sa wa rit, shi ga, ma naw rai, naw sa wa rit. Ya, naw, sa wa rit, ya, atsawm sha shaga la. Dai gaw, ya nang gaw, shi madu jan nan sa sa ai, kasha ma hpe tsawm ai, daram re hkawm taw ai. Madu jan gaw tsun ai, "Kawa e, nang hpe hku hkum tsun ai, hkum shaga, hkum shaga ngai chye nga." Madu jan ni hpe, yi man rau. Madu jan gaw, ndai ga nawng shaga na anhte sara ni n hkap la ya na, hkrit hkra shi shi gaw, nem hte nem, madu jan hpe ram rai gaw, ngu jang ngai hpe shaga shi. Dai rai shi gara hku tsun ai. Sara nang ngai hpe lu shat ya na i, sa hkye ran sa ga ai. N-un na zawn nga, kaja wa nga ya, shanhte hpe shawk lu a ga da chyalu rai sai. Atsawm sha hti yu na mying kadai, madu jan lu e, kasha lu e i, nang ndai dan kaw hpa majaw sa, ka da, shanhte nan ka da, ndai nang hpa lusha kaw na lawt mayu ai majaw, mungga hte lawt mayu ai majaw, ndai sharin hpawng kaw sa wa ai nga, shi nan ka ai nga. Rai timung, ndai ni hpe, anhte hpe sa kaji kajawng galaw ai. Re shaloi gaw, myit sinhta lun lun gaw nga wa rai timung, ndai nye bungli ndai hte gaw myit galu na, kalang bai shagrit kau, bai shagrit kau, bai shagrit kau. Rai jang gaw, shi la sa, sara ndai daw mi naw, ngai hpe lu na ahkang naw jaw, dai ni jahtum rai sai. Ngai kanoi sha gaw, sa lu kau, ngu gaw, kanoi gaw, n jaw ai, hka re i, hka yu ga. Ya gaw, ndai gaw, hka hka sara hpe naw madun yu yu mu ngai na. Ya gaw, ndai gaw, nye lata gaw rai sai, nang hte n seng sai. Dai majaw, ndai gaw, nang mung n lu sa lu ga, sara mung n lu na, dai hkring na man gaw du kau na, ya nang ta a jum na lu jang e nang kaw shang wa, ya gaw, hpyat na matu sa rai sai. Grai n ja ai gaw, ngai myi shinggan gaw lu kau yang pyi rai sai. Ai, naw, ka ni ya ni ya ndai. Ning re ai gaw, nang sasana sa galaw na gaw, hpyi a hpyi hte rai na re. Chyip chyap ai, bang da sai, kai, nang ndai shanhte ni a ndai jing mat wa wa e, nang amya a lai hku sa hpyi ya, nang ngai hpe majoi, hkrak da, hku hpyi ya, anhte gaw dai hku na, hkrak sha, shanhte hpe mung ndai sasana galaw rai sai. Dai majaw sasana galaw mu gaw, loi wa loi, hpa rai ting, ngai hkang nung de du shaloi, hkang kaw na sara wa tsun ai. Sasana galaw shanhte hkang kaw n loi ga law, sa na let, Karai Kasang a tsawra myit ngu ai hpe sha n lu madun dingsa gaw, dai tinang a maga de hkam sharang kau ra lam, ap nawng kau ra lam, grai nga. Karai a tsawra myit sha n lu la ai ni gaw, anhte hkang ni mung mung ladu lai ai nga, dai nanhte mung na yu na rai na gaw, dai, gara hku rai ta nga yang, dai hkang de sasana sa, sasana sara ni sa ai. Hkoi kadai madat ai, hpyi a hpyi na, yu i kadai matsai na, dai san yu da, ndai hpang jaw anhte ga shaga n ga madat ai ni gaw, anhte hkang ni gaw htung nga ai da, shawng gamu hkat ra, gamu hkat na dang ai wa a ga she madat ai. Bai, dai sara kaba wa ya gamu ra sa na hku rai nga ai. Ga dai hku i ngu na, i mai, laga sa shaga na yang, kai, nang nye ga mai, dai tsun wa ai, nang ngai hpe gamu hkat ra ai. Mai ai rai, dai gaw sasana sara wa gamu ram gaw, gamu dang jang gaw, tung, dai law gaw gang dat ai. Lani mi hta lahkawng masum ngu sai kaw na, n dang mat sai da. N dang ai shani gaw shi sum e, dang ai ni hpe lu ai. Ngai le grai mau, a nanhte dai ram gaw hkum jasawng mu law, ya. မဟုတ်ဘူးတဲ့။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေရဲ့ သာသနာဆရာတွေက မလွယ်ဘူး။ တကယ့် ဗလကောင်းအောင်ကို စားတာ။ Hkristu a tsawra myit gaw, kamu dang jang she, dai gaw Yesu a tsawra myit hpe tsun na dai. Rai sa, dai kagan da, rai sa, dai hku di na galaw ai da. Ngut jang, num ni bai rai jang gaw, dai ma ma. Dai shan ni masawp yu hkra, anhte dai rai bai shan hkaw ni gara masawp yu rai. Rai mung ningnan, htaw shara hkrai da jan du shaloi rai nga, shan gaw e ahpyi gaw ahpraw re i, ngu yang gaw shara hkrai da mung kaja wa, moi na anhte sara ni tsun yu hpa le i, moi na sara ni gaw nang machyum laika hpring sa sara ni dai zawn re gaw nang gawn jawn dat, jawng dat ten hta, galoi mung bat hkawng hkawng sharin ai hku rai nga hput hkai gaw, moi na sasana sara ni. Ndai Jidwi ya de dai sara kaba Hansen hte htup laika gale wa tsun dan ai. Dai wa hpa rai ta nga yang, dai gaw sa dung ai da. Galoi mung na ndai sasana sara, sawt kun, sara hkrai da kun, kadai mahtang kun, sharin na hku rai nga. Yu dat yang gaw, ndai mi kaw ngu nu a hpaw, mi gaw mut mut, rai a shan gaw a hpaw, yu dat gaw mi gaw le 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 jang, e, yi shani gaw, nang woi zawn, shu lan mu ai le. Bat lahkawng hta, jahpawt shagu dai gaw, dai bai na sa dung ai. Tsam sha mada, tsam sha yu shara kaba hpe, shani tup tup yu shani tup tup. Ngut jang she, hpang wa bai, bat lahkawng hku na shara kaba, gai ya gaw, sharin mu ngut sai, nanhte ndai chye mayu ai, san mayu ai, Chyum laika hte seng na san marit ngu na, rawt woi da. Shara kaba, ngai le nang hpe bat lahkawng tup yu nga ai. Ndai masha gaw woi kaw na sa wa ai. Ngai hpe nang teng na sa ai gaw. Loi gaw, loi e moi na ni a. Ya ndai hkang kaw sa ndai mung, sara ma dai wa, dai gaw masawp mayu ma lawm ai. Bai dai hta n-ga she ndai hkang kaw sa sara ma gaw, ndai ja wa jun da rai nga, ja wa prim prim rai nga. Dai shaloi, dai hkang, dai numsha ni gaw, dai ja wa masawp mayu rai nga. Dai masawp shangun yang gaw, na gam dat na ngu da. Dai aten na hkang na lata gaw, ya ni, kadai chye shin na lata, re re, kaning chye manam na, kadai gaw shi nan ni she chye ngu dai. Dai hkang sha wa nan tsun ai re yaw, teng ai gaw, teng ai gaw, ngai n chye, shanhte mung jasawng la gaw n chye. Ya, sara ma nang tsun ai ga, anhte madat mayu ai da, rai wa, anhte mung nang kaw ma ni hti mayu ai da. Dai shaloi gaw, nang na ning di ning dan u ga, dai shaloi na ja wa gaw anhte lata kahtawk la na, dai shaloi na gam dan na mu. Nang dai shaloi na ta mung kadai chye shin na i, re re, hpa shi masawp da re. Hkan nang na lata nang gaw du wa, nang gaw loi na i, nang lata nang gaw du hte gaw manam chyalu rai nga re re. Rai timung, Samari Hkristu a tsawra myit a kyat lu la na she dai hpe ning ya. Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga nga, Karai Kasang a matu re ning la ya, dai gaw kahtawk la, dai nang hte rai sai, nang nye gam dat ai. E, ning hku di na sasana galaw la e, dai loi ye e, Karai Kasang wa ndai ram kaba tsawra, ndai, dai majaw anhte gaw ndai Karai Kasang a bungli galaw na ngu shaloi gaw, mahkra ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe she, anhte shada dai re. Dai majaw, ndai Chyum laika hku na anhte n-gun la na matu re law, dai ni grai hkrak ai hku rai sai, anhte WCC ni gaw. Dai majaw ya nang gaw, lachyum point gaw hpa baw re, ya myit tsun ai hpa, nang gaw Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai.